Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshan Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo, at least may talento. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang Diyos maray na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawan. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning. Magandang umaga po. Maoran-oran na aga. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Kanyang pong aldaw ni Martes. Kapit sa 21 na kita tabi ngunyan Sir Boyet Bandola.
21 kang Nobyembre taon 2023. Sabayan po nindon sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Orerestoryahan naman kita kan mga pangyayari sa satuyang palibot. Siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, November 21, maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Siyempre sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nindo paglingawan ng sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, ta wara man ki ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduhan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Sige mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po ang sa indong forever na servidor Rasin Tagariparo. Manimok saya po ini, si Mr. Hulbutana. Live na live po kita mga tugang sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot ni maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sendo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy. Enjoy! Siyempre, relax lang po kita ha. Relax lang po kita. Yeah. Madya kamo sa Kabikulan. Maugmahon tabi digdi sa Bicol. Yan, shoutout muna kita sa mga parantabay niya to, ano? Kay Sir Boyet Bandola, kang Barangay Matagbak. Good morning tabi sa mo idol. Kay Ma'am Lynn, kay Sir Cassie William, Sir Pedrito Perez, good morning tabi. Pabati na tabi si Dan dyan sa Labnig. O, si Dan Perez at Kapos Family dyan sa Labnig. Maray na aga tabi sa Indo dyan. Kumusta tabi ang tubig? At tagari pahit-pahit suran. Pahit-pahit suran digdi po sa probinsya kang Albay. Ano ngayaan maray na bareta? O, suspendido pa man po giraray digdi po sa probinsya kang Albay ang klase. So klase man sana po ang suspendido. So trabaho, igwang trabaho. Kaya po magtrabaho ta, kabubunus pa sana. Tayo na ngayon kita malawag ta nakabunus na. Sir Edwin Magalona, good morning. Watching from Manila. Sige, maray na aga. Kumusta man tabi ang panahon dyan sa Metro Manila? O, share line pa man po giraray ang nakakaapektar. Digdi po sa Kabikulan, sarabatan da ini kang mainit sa kamalipot na paros. Ay, paros panahon. Nagsarabatan da sumainit sa kasumalipot. Pwede man sana sigurong day magsarabatan. Nagsarabatan pa. Sa bagay, pabor ini sa mga tugang niya tong mga parauma di. Alos bagadigdi sa probinsya kang Albay. Kaipuhan ki tubig. Tubig sa mga umahan. Igtatanuman ki paroy. Nganing maging bugas. O di
pabor ini sa mga parauma, lalong-lalo na sa mga daing mga patubig. Nag-apod ka yan. Uning nagsasarig sa nasinda, duman sa tubig urat. Kaya pabor ini sa mga parauma di, sa mga nagtatararok ngunyan. Mainit tabi sa Metro Manila. Mainit na sa Manila. Maray kayo ni magpa-Manila. Okay na digdita, medyo okay ang panahon. Malipot-lipot na. Dahil nakaipuhan na magpara electric pan. Kaya lang tabi, Sir Edwin, ang problema, malipot-lipot na ngaya. Kaipuhan mo ngayang magpainit. O yan ang problema tadigdi. Malipot-lipot na pero dahil lamang kinagpapainit. Yan naman ang problema ta. Poros na sana ngayang problema. Ano ang sa tuyang mga reparo ngunya na Martes? Ayun na nga niyan ha, suspendido pa man po giraray. Ang klase po digdi sa bilog na albay. Pero may trabaho. Yo. So, transport strike, padagos pa man po giraray ko niya. Pero garibako man sana strike. May nagbabiyarahi baga. Yo. May good news ko niyan. Iba ang pandangog ko. Alat daw mo na. Tagari, bako ako komportable kang sa kuyang nadadangog. Madali ha. Ilong pagkamot, nasiring sa banwi, nadaining paon. Dahil makalawag, dadaing sa kayan, dahil paning balon. Dahil makapundot, dadaing sinipit, dahil paning Sige ay okay na. Nahiling mo na yan. Okay na. Ayos na. Di ano pa may good news ko niyan na Martes. Ano nga yan good news ko niyan na Martes? May katiting na rollback na naman sa mga produktong petrolyo. Pag ma-rollback ngaya ang mga produktong petrolyo, katiting. Pero pag minalangkaw, piso, palangkaw. Pero pag ngaya rollback, suro sa lapi sana ngaya. Luminampas man na sa lapi. Ang rollback ko niyan kang mga produktong petrolyo. Ma'am Liz Manlapas, Kapos, Abalon, good morning. Kompleto yan ha. Dapat perming kompleto. Gari taga-tiwe. Oy, mga tugang pig-confirmar kan P-box na nagkaigwa na tabi ki Ashpol. May pagbuga ki Abo kasudma ang bulkang Mayon. Digdi po sa probinsya kang Albay. Oy, ang bulkang Mayon hana sa Albay. Pagkamalimong ka mo. Pero mantenido tabi ni Ma'am Liz Manlapas, Kapos, Abalon na nasa alert level 3. Sabi kang barkada ko, pwede man palang ngayang nasa alert level 3 ang bulkan na daiki mga evacuees. Kilingan niya, so mga nag-evacuar baga, pinabaralik na baga sa saindang mga haraw. Pero ang status ngunyang kang bulkan nasa alert level 3 pa man giraray. Pwede man sana palan ngaya. Ne. Nagkarilibong na kita digdi. Nasa alert level 3 pa po ang bulkan Mayon pero sa mga ararani po sa pamitsan kang bulkan, yaw na sa sainda, nagbarali ka na. Pero kang nag-alert level 2, 3, ay kaipuhan na mag-evacuate. Ubos lamang supira kang gobyerno. Ngunya, nagbarali ka na. Alert level 3 pa man girare ang bulkan. O kasudma, nagbuganin abo.
namati dyan sa may parting Ginupatan and Kamalig. Subulkan. So, Police Regional Office number 5, may libreng sakay po duman sa mga apektado po kang transport strike. Digdi po sa Bicol Region. So, Calbiga, Samar. Duman sa Calbiga, Samar, Yinog-yog. Nin 5.6 magnitude. Nalinog. Iyugon mo yan. Sige na sa nanlinog. Gadi. Ay linog na naman sa Samar kasud ma. Inay ko po. Kaso sarong aldaw kang ano ito kan Biyernes. Tuman sa Jensan. Masyam na databi sugadan. Sige na sa nanlinog gadi. Sige ngayon linog, tamalipot-lipot na. Bawasi manda tabi, maski di. Pero dagdagan ta pa. Oy, mga tugang si Mayor Dinky Romano, kang baka kay Albay, ilulubong tabi ini sa maabot na Nobyembre 27, sa sunod na Lunes. So mga nakikidumamay sa alkalde po, kang bakakay. Ang lubong tabi schedule sa PET sa 27 kan Nobyembre. Oy, nagpagirumdum tabi ang LTFRB daman sa mga nagsarabay po, masarabay sa transport strike na tatanggalan da tabi ki prangkisa. So mga driver, chopper, operator na magiging bayolente. So ngaya pipiriton mo sa kapwa mo driver na magsabay sa indo sa strike. Pwede da ka mong matanggalanin prangkisa. Tapos yung mga nagpapasaway baga, nanggagapo. Tapos yung naglalagki tumba-tumba. Tumba-tumba yan. So pantunok baga sa tinampo. Pag-agi kang bihikulo, mapaplat ang gulong mo. Nagpatanid ang LTFRB na pwede da ka mong matanggalan ki prangkisa. Nag-arog po ka ng mga tigigibon nindo. Yan tabi mga tugang ang mga reparo tangon yan. Ngunyan pong Martes, igwa po ki mga regular session, o dyan sa Sanggunian Panglonsod kan Tabako. Sa SB Malinaw, Iguama, and at yan na hapon dyan sa Sanggunian Panlalawigan ng Albay. Anong kaya? Dahil pa nag-eleksyon so ABC, so Association of Barangay Captain, Taipa, SK pa sa nabaga. Dahil pa, yan ang pigaharalat. So, yan tabi mga tugang sa tuyang mga reriparohod ngunyan na Martes, November 21, 2023. Pasalamatan tanamon sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre, yaon dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali po nindo yan makuha along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po ki dorm, boarding house, yan dyan ang MBY Dormitory. Kay Madam Maylin, Ohayo gozaimasu. Ingat permi. Siringman mga tugang ang programa ngayon daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. Kasabay taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad na sa pag-asenso City Councilor Riner Burse ng siyudad din Tabaco. Kay Congressman sa tuyang idol si Congressman Attorney Jel Bungalon kang AKB Party List. Kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang SB Malinaw.
Ayan po sa tuya mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Alas 7:25 na. Mga tugang aramon tamonan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon na. Aramon ta naman kung kumusta, kung may mga pigbabantayan pang route ki panahon na maglaogon sa Philippine Area of Responsibility. Ngani ngayang magkapag-preparar kita. Sige. Mga tugang palaogon ta mo na Pag-asa. Pag-asa tabi, maray na aga sa Indo. Please come in. Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay November 21, 2023 at narito ang update ukol sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy pa rin umiiral ang shear line dito sa may silangang bahagi ng Visayas, kung saan dala pa rin ito yung maulan na panahon, lalong-lalo na yan sa silangang bahagi ng Southern Luzon, maging sa malaking bahagi ng Visayas at ilang bahagi pa ng Mindanao. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, ang northeast monsoon o amihan naman ay patuloy pa rin umiiral dito sa bahagi ng Luzon, kung saan dala pa rin nito yung malamig na panahon, lalong-lalo na yan sa madaling araw, at meron pa rin tsansa ng mga may hinang pag-ulan or pag-ambon, lalong-lalo na yan dito sa may silangang bahagi ng Northern Luzon. At sa kasalukuyan ay wala tayong namamataan pa na sama ng panahon na maaaring makaapekto dito sa ating bansa, ngunit meron tayong minomonitor ng mga cloud clusters or mga kaulapan dito sa Palawan area or dito sa bahagi ng Sulusi, sa kanluran yan ng Mindanao, kung saan continuous monitoring tayo dito sa mga kaulapan nito sa posibilidad na ito ay magkaroon ng sirkulasyon at maging isang ganap na low pressure area sa mga susunod na araw. So patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. At para nga sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Martes, maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pagulan pa rin ang mararanasan dito sa bahagi ng Bicol Region maging sa Mimaropa, dulot yan ng shear line. So muli po, pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, magiging maulap din yung kalangitan at meron pa rin mga tsansa ng mga may hinang pagulan or pag-ambon dito sa bahagi ng Cagayan Valley at Quezon, dulot naman yan ng amihan. At dito po sa Metro Manila, maging sa nalalabing bahagi pa ng Luzon, ay patuloy nga magiging bahagyang maulap hanggang maulap yung kalangitan. Malamig na panahon pa rin po yung mararanasan natin, lalong-lalo na sa madaling araw, at meron pa rin tayong mga posibilidad ng mga may hinang pag-ulan or pag-ambon na dulot pa rin ng amihan. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 22 to 32 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao ngayong araw, ang buong bahagi ng Visayas ay patuloy pa rin makakaranas ng maulan na panahon na dulot pa rin ng shear line. Samantala, ang bahagi din ng Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi ay makakaranas din po ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na dulot ng shear line. At ang nalalabing bahagi naman po ng Mindanao ay magiging bahagi maulap hanggang sa maulap yung kalangitan at meron pa rin tsansa ng mga isolated ng mga pag-ulan, dulot naman yan ng mga localized thunderstorms. Muli po, pag-ingat pa rin para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 25 to 29 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 33 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, dulot pa rin ng northeast monsoon o amihan ay meron pa rin tayong nakataas na gale warning sa mga dagat baybayin niya ng Batanes, Ilocos Provinces, Cagayan, Isabela, Aurora, Northern Quezon kasama na dyan ang Polillo Islands, Calaguas Islands, Sarapu-Rapu, Albay, Eastern Coast of Sorsogon, Northern at Eastern Coast ng Catanduanes, maging sa Northern at Eastern Coast ng Northern Samar at sa Eastern Coast ng Eastern Samar kung saan mapanganib pa rin po ang pagpalaot, lalong-lalo na para sa ating mga kababayang mangingisda pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. At para naman sa 3-day outlook ng mga key cities ng ating bansa, bukas ng Miyerkules maging sa Huwebes, ang bahagi ng Metro Manila
at Baguio City ay patuloy pa rin po makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at meron lamang mga may isolated na mga may hinang pagulan or pag-ambon. And by Friday naman, kung saan nakita natin na posibleng mas lumakas pa yung northeast monsoon o amihan, ay makakaranas naman po tayo ng maulap na kalangitan at meron din or magiging mas mataas din yung tsansa ng mga may hinang pag-ulan or pag-ambon, dulot nga po yan ng amihan. Agwat ng temperatura sa Metro Manila ay mula 24 to 32 degrees Celsius at sa Baguio naman ay 16 to 23 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman ng Legazpi City, in the next 3 days, dulot pa rin po ng shearline, patuloy pa rin tayong makakaranas ng maulan na panahon. Kaya muli po pag-iingat para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura sa Legazpi City ay mula 24 to 33 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Metro Cebu bukas ng Miyerkules maging sa Huwebes, dulot pa rin po ng shearline, patuloy tayo makakaranas dyan ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. So muli po, pag-iingat pa rin sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na dun sa mga areas na patuloy pong nakakaranas ng mga tuloy-tuloy or halos tuloy-tuloy na mga pag-ulan. Samantala, by Friday naman, ay mababawasan na yung mga pag-ulan na ating mararanasan dito sa bahagi ng Metro Cebu, ngunit meron pa rin po tayong posibilidad ng mga isolated ng mga pag-ulan, dulot yan ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Metro Cebu ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Metro Davao, in the next 3 days, bukas yan ng Miyerkules hanggang sa Biyernes, ay patuloy po tayo makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at meron lamang tsansa ng mga isolated ng mga pag-ulan, dulot yan ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Metro Davao ay mula 24 to 33 degrees Celsius. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 6 o'clock AM at lulubog mamayang 5:24 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa at para sa mas kompletong impormasyon, bisitahin ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan ay nagigising na at waring nagsasabi na tayo magsimba. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Bunibutan sa Bicol Net TV. Okay, salamat tabi Pag-asa. Lulang ng gigising So, asahan tapatabi na mag-uuran. Dito po sa probinsya kang Albay. na kantana Base sa tulong aldaw na forecast Pag-asa kang Pag-asa. Lagis-lis Ibig sabihin tabi Mamlis Manlapas Kapos Abalo. tayo may tungkulan Dahil kita kayo ni makapamarakang linabahan ta. ng simbahan Kaya kung malaba ka, mag-isip-isip ka na. habang nagsasabay Tabaka pagsablay mo, madudumog man sana. tuluyan ng gigising Kaya, upang tayo kunday magpalaba ka dyan karaplok ang bendisyon sa Cherry Rose Laundry Shop kakaroon dyan sa Payahan kang Malinaw. asa Kaya, dyan ka na sana magpalaba. Kung malaba ka, masablay ka, mauran manggiraray, base duman sa forecast kang Pag-asa, tulong aldaw pa. Pahit-pahit panguran lagi sa Albay. hinagis ng simbang gabi Paano kayo ni? pagkat Yeah. tayo may tungkulan Sige po mga tugang. ang kampana ng simbahan ay nagigising Alas 7:34 na sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali. ay tuluyan ng gigising Dahil po mag-arali. tayong Mabalik po ang programa. ang bendisyon Makalipas lang ining mga importante sa nang pagiramdam. Madali man sa nene. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya
pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Mga togang alas 7:39 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang ang oras na yan hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Yaon yan dyan sa pagitan kang UST and Mariners sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po ki dorm
boarding house. Available po ang MBY dormitory, ano? Sirigman, ang oras na yan natod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. Siyempre, City Councilor Riner Burse, kang syudad ng Tabaco. Congressman Attorney Jel Bungalon, kang AKB Party List. And kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kang SB Malinao. May session ngunya na di. Ano ma-attender na so bagong Federated President kang SK? Dahil pamanso kapitan na di. Sige, mga tugang balik po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ako mapogirarian sa indong servidor asin taga Riparo. Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Kunyang pong Aldaunin Martes, 21 na kang Nobyembre taon 2023. Di pira na siya ng aldaw bago magpasko ng sinta ko. 34 days. 34 days bago po sumapit ang Pasko na sinta ko. Sundo tabi kita alas 9. Yo. Sa mga parantabay niya to, paki-like and share. Paki-share po kan sa tuyang programa nganing mailing man kang iba. Yo. Pero diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, alas 7:41 na. Yo. Inuton tamo na nita. Yaon dyan sa luwas si PM Tony. Aramon tata, may schedule na po kang lubong. Yo. Ni Mayor Dinky Romano diyan sa Banwaan kan Bagakay. Yo, aramon ta kay PM Tony ta sa Lunes ang lubong. Yo, 27 kan Nobyembre. Aramon ta po ang schedule ano. Aramon ta yan ta yaon mismo diyan sa Bagakay si PM Tony. Yo. Araman ta kung anong schedule, ano pan mga gigibuhon sa lubong kang alkalde kang Banwaanin Bakakay. Nasa linya na si PM Tony, maray na aga sa imo, please come in. Yes, tabi Sir Mox, good morning. Asin just marhay na pagkaaga sa mga paratay. Kumusta tabi dyan PM ang panahon dyan sa Bakakay? Mala tabi ni tabi Sir Mox, sundo sa ngunyan, fight ang dagunas kampuran. Iyo manggiraray. Iyo manggiraray. May mga pigbabaha man dyan sa Bakakay? Nilapit man. Dahil bibikin mo. Kasi andaman siya na, ining padagos na pag-uran, itong mga harong na yaon baga sa kampikan mga salog. Iyo. Magkaigwa rin panlumong yung daga. Almost mag-isarang simana na baga. Iyo. Ining nag-uuran na dara, hindi sa tulang paliputan ni Sir sa forecast baga kag pag-asa, mga tulungal daw pa maoran kita? Roger to that. Kaya din nagkakita kayo makalaba? Roger to that. Kada ako mga tingkukulan ng gube. Ako nga ni, tabi PM Tony, side A, side B. Yan, sige. Ano lang mangyari kayo? May burong para to dyan na so diaper. Iyon ang unang gamiton. Yan, sige ka yan. Basta sa naman may isapat ko. Mapriskohon pa. Diyos ko na sana. Maging practical nga kita ko niya. Laro ka ni. Sarong simana day ka makalabaman ng gaday ka nakisusuluto. Roger, dati pag-arog kayo ka ng tabi Sir Mox, expected din na madugan naman ang populasyon. Ayun na nga na pigsasabi ko, tabata baga mapasko, arog kayo ng malipot-lipot ang panahon tabi PM Tony. Ang kay puwan nito magpainit-init. Yeah. So magparo-partner baga kayo, hindi ka man magpaparaluwas, hindi ka man magpapararabas-rabas, yaon ka sa napermisaro. Roger, ano pa man? Pag makaisip, alap, sultada na.
Pero may magayon PM tada yung klase. Ngayon sa mga aki. pero kung tayo mga aki. Pero may mga paagi ka no, so alalay ko si Boy Lipa. Diba yung klase ko niya sa mga aki? Ti surugo sa mga aki. Pagkarawat daw ngayon mo na kamo duman sa katani. Ito ba kayo baga? Duman ganyan magbakay sa ulo inukan sa medyo ako yung tindahan. Magbalik ka kayo mga sarong oras pagkatapos. Alay, pwede ka man magkawat nga mo na duma. Pwede ka man nga maghapit-hapit kung saan. Ay, pangyari. Sige daw, tabi, pinto ni Ramon tanda mo ng schedule kang lubong ni Mayor Dinky Romano kang makakay. Alright, tabi Sir Mox, para sa mga impormasyon bago yan, palagos mong ginari tabi Sir Mox, ang pag-arabutan ng mga pakikidumamay sa pamilya Romano. Kasunod yan tabi Sir Mox, ang pag-arada ni Mayor Armando Dinky Romano kang kaaging biyernes. Kung kami Sir Mox ang nakaaging Sabado dinagsaang arong kainig, hari sa ang harong kayo tabi Sir Mox, hali sa mga political leaders, asin sa mga kapamilya, asin supportadores. Kasabay tabi Sir Mox sa mga nanunuran na nagbisita, digdi sa Burol Canao, nandito ng alkalde, sina Congressman Didi Cabanelo, asin Ligaw City Mayor Fernando Gonzales, para na ipahiling man ang ipahiling and magtaong huling respeto sa naunang bita ng alkalde. Kung saan pinaguran man ng pakikidumamay, maging sa paagi tabi Sir Mox sa social media, particular na sa Facebook. And kasabay kayan, ang manehamento man kang baka kay Municipal Police Station, sa iraro man kang liderato ni Police Major Carlo Day, nagpabot man tabi Sir Mox, ng simpatya, asin pasasalamat sa alkalde, huli kang suporta kayo ni sa Hepatura pag-abot sa indang mga programa. And also tabi Sir Mox, maging sa labitan kang mga maestra-karestrahan digdi sa naunambit ng banwaan. Dahil din tama na sa senda tabi Sir Mox na pagpapaabot ng huling respeto duman tabi sa naunambit ng alkalde. And yun nga din sa maabot tabi na Lunes, Nobyembre 27, sinag-schedule. So, paghatod kayo sa ulinantungan ni Alcalde Romano. Anong oras tabi, PM? Anong oras? Alas 2 tabi, Sir Mox. Sain dyan manggirari sa Bakakay? Roger po da. Hindi man sa natabi ini sa iyang lubong. Gigibo po, hindi siya nagdito ng ano mapod kang sementeryo dyan? Bakakay Catholic Cemetery man? O municipal? Catholic Cemetery? Nagkagawa niya tabi, Sir Mox. Nagkagawa magabigyang alos tulungan ni kaso sa iba din supribado baga. Baad duman ini duman sa pribadong sa gani aram ko man ini sa mga ninda na pagara. So Lunes alas 2. Alas 2 tabi Sir Mox. Nobyembre 27. Dahil na yan nga ibuburol nga sa munisipyo nga last night nga dahil na. At yun tabi Sir Mox, siguro kung makapag-attend kita ng makapag-ano kita ng regular session at yan, maisihan ta kung ano magiging plano man kang sanggunian bayan. Kung pero madepende yan sa pamilya kung gusto nila. Kasi pag mga araw ka na opisyal kang gobyerno, ngaya uling respeto man, iburol andyan bilang naging residensya, bilang naging istaran niya naman sa aloy na panahon. So iburol man andyan kay perang oras o kaya sarong banggi. Depende yan sa pamilya kung gusto. Basado ba sa naging pahayag man kang Mayor Vanessa, depende siya sa desisyon ng kang pamilya. Iyo. Kumbaga huling yapak niya na diyan sa munisipyo. Aloy baga siya dyan na naging mayor diyan di at least mapilman lamang kan mga tao
na at least sa huling hantungan niya. So, yaon siya dyan. Roger. Kaya yan, siguro, ang kabayanta kung anong magiging desisyon ng pamilya, kung ibuburo na mismo sa munisipyo, ang naunang bita ng alkalde. So hanggang ngunyan tabi PM Tony, dahil para kipig papaluwas ko, ano so naging dahilan kang pagkagada ni Mayor? As of now, tabi, Sir Mox, ano pa ang pamilya baga? Dahil paning pinagpapalawas, hindi na nga ni Pekit Hospital Taman, ang siyang sunata, dahil taman sinda nagpapalawas yung pahiyag, unang duman sa pagkagadan, and sa iba pa na detalye kanina unang bita ng alkalde, also pagkagadan kanina alkalde. Dyan baga sa death certificate, ilag dyan kung anong kausa kang pagkagadan. Ngayon, ang sampol ngayon kan, inataki, arog ka, ano nga ni, so figure lang dyan sa death certificate, pag so kausa kang pagkagadaan, mga arog ka yan. Pero, yun medyo gay pa kitang na hihiling, or gay pa kitang na kakaputan na anunsyo or pahayag ng naunang bita ng pamilya, kaning alkalde. Parehas yan kaya kang sampol man sa nga resulting ngaya to physical injury. Karon ba ka lang dyan sa ano kaya mga resulting to physical injury? Ay, dahilig mo na yan. Nababasa ako sa may mga doktor ba dahil nga, iba man sa mga term ninda dyan tigla, nga, atake sa puso, resulting to malfunction of heart. May mga siring na pagpapaluwas ang certificate. Alagad, yun ang sabi ka, very stupid, dahil pakita ng information regarding sa hospital ka. Sa dati baga tinok baga rin yung pagkaganda. So, nagkatulubok baga sa social media. Dahil lang duman sa post, kung sa rutang pag-iriba, na ito sabing sigun sa kapamilya, dapat siya hinalat sa indang tama. Hinalat sa indang alam siya. Kundi, dahil man baga man talaga man, maitago na tada kung nagkalat naman talaga ng Iyo. Pero bilang respeto, kay puwan taman, araw ka ng protocol, bilang respeto, kay puwan ta naging ano man giraray kay go signal sa pamilyar kaya. Although yan ang totoo, pero puwan man gila, respeto. Kundi, dahil taman mo ba? So, sa mga public video. Tama. Dahil naman pwede pating itago yan tabi, PM Tony, yaw na. Sabati baga itong pagka-hospital baga ni Kuta na, dahil pa, kipahayag Kuta ito sa pamilya, hanggang sa nagadanan. Iyo baga. Basta, hindi nalaga sa hospital. Roger. Ang kumbaga initial na pinagpaluwas na idinalaga sa ospital alagad after kayo dahil naman kaya pinagpaluwas ng pamilya. Ito pagtagadan nagkaiba ng nakaranuhan doon sa post alagad mo okay naman. Yun na yan Anon tayo. Pwede ang importante respeto manggirara. Roger to that. Salamat kami sa Mox. Yan ang mga durang na informasyon. Halibigay sa Edukasyon Patrol numero 2. Story Kiniste, kasunod ng Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Sige tabi, salamat tabi PM Tony sa dugang na informasyon. So condolence na po giraray. Hali po sa programang ini sa pamilya ni Mayor Dinky Romano kang Bakakay Albay. Dakul na mga midbid na mga politiko, darakulang politiko ang nakikisimpatiya, nagbirisita duman sa burol, kang alkalde kang Bakakay. So sa Lunes ang schedule kan sa iyang lubong alas 2 tabi ni hapon. O dyan tabi yan sa Bakakay Albay. Sige. Mga tugang 6 minutos tabi bago mag alas 8 mabibitin kita Kennedy. Day bali inutunta na inihata day ta na ini pagpara saro-saroon pa ining announcement
ini pong advisory kang PDRRMC digdi po sa probinsya kang Albay. O di ngunyan nainot na baga kasudma na igwaki advisory na pagsuspindi kang klase asin trabaho. O pero ngunyan ang suspended na sa natabi ngunyan, suspendido na sa napo ngunyan, iyo po so klase. Digdi po sa probinsya kang Albay. So piglinaw po kang Albay Provincial Government, digdi po sa suspension order, base po digdi sa pinaluwas kang PDRRMC APSIMO Advisory number 20. Suspendido tabi ang mga pasok sa mga eskwelahan. Pero bako tabi suspendido ang laog sa trabaho. So pwede da tabi na magkaigwa lamang magkaigwa ki work from home setup. Ang kagayunan kang so pandemya, duman kita nakaukod nga kang so mga pagdeng eskwela so mga estudyante, module. May pigpapagiribuan mga teacher. Kang inot kami, kang pagdaing klase, lantuag, digdi lantuag duman. Taday pa man kayo nga ki mga work from home, module, para man. Pag suspendido kayo itong klase, suspendido talaga. Di ba? O ngunyan, igwana, dumantay ni naokdan sa kang nagkaigwa ki pandemya. So, kasagsagan po kang COVID-19. O di kaipuhan mag-module sa mga aki. O pagdaing klase, modular. Bakong face-to-face. Modular, mag-aradal, may mga assignment na pigtatao. Ay kang inot pala assignment bagadi. Kaya ito, ang kadaal daw pagklase mo tabi mamlis manlapas kapos abalon. Pag nagkaklase ka ito, bago matapos so pagturo kang maestra, pirmi yan may assignment. Bago ka mo mag-orole, yaon na dyan sa gilid kang green board. May mga, ang green board baga kayo ito, Ma'am Liz, kung natatandaan mo, may kurkurtina bagaya, natataklo ba? Ngunya, pag madali ng mabil na baga, ma-time na, iisog na so nakatakop sa green board na kortina. Yaon na duman nakasurat na so assignment. May nakasurat na so maestrang assignment. Di man kopya ka naman. Dapat sa agap may preparation ka. Kundi ako ka ito, talagang sabi kang lola ko, maray pa ngayon ay nagdoktor ka. Ay nga ngayon surat mo, dahil man nasabutan. At tabi, Ma'am Liz, ang surat ko, maski ako, dahil ko man nasabutan. Kaya ito baga, pigbabantayan kang teacher, kung nagsurat ka, igibuko man kayo ito. Sagin-sagin man ako nagsurat. Kayas-kayas ko sana. Tanganing makaluwas na ako. Takunda mo kinupya sa assignment mo. Dahil ka makakaluwas. Hangkat na dahil mo ito tigokupya. Hihilingon sa notebook mo. Kayas-kayas ko sana kayo itong pagsura. Pag uli sa harong, dahil ko man nasasabutan sa surat ko. O nila. Di, aday ko man nasabutan so sinurat ko, di akong preparation. O nina, malaog na pagkaaga. Kupot-kupot na ako kan sa mga kaklasiko na makikiarog ako sa assignment. Ang problema, ta sa mga kaklasiko kito, dahil man ako pigpapasurubli. Kay singayang dahil ka magpreparar ka man, maghinguwa ka, magsumikap ka man sa sadiri mo. May mga classmate okay today lahat ako paarog o kaya pigpasubli kan notebook ninda. Ma-check na sumaestra.
nako, unin ang problema. Pag chikang maestra, ay ka na naman niya Emmanuel na preparation. Ay, alam mo ka ito? Ano ka ito so pinalidad kang maestra? Di padulan so ka po? Di ka daw ngayon kamot mo. Yarog ka na, piparog ka. Babadulan ang kang steak. Okay, ito pwede. Yan ngunyan tayo na pwede. Baduli daw ko dyan. Tabagaday ka na tulpo. O kaya day ka riniklamo digdi sa programa ko. Di ba? Babadulan iya. Ikaday kang preparation ha. Padulan ka. Iyan so pigapod ka itong corporal punishment. Kunday, bibing-bingong ka sa talinga. May teacher ka itong nambibing-bing sa talinga. Kulang na sa na mapaknit ang sa imong talinga. Kaito. Pero dahil ka ito kinagreklamo. Pero ngunyan balo ang bingbingon ang talinga. Tabak ka ireklamo ka. O ikangaya ang naging dahilan. Kung nata so aki ko dahil na nakakadangog na tultol. Biningbing mo sa talinga. Baka, ini ang mga istorya ni Ma'am Liz Manlapas Kapos Abalo kan nagkaklase pa. Bakong naabot mo ya, minsan nga ni, napapadulan ka pa ka ito. Bipadulan talaga sa lubot. Mga pasaway ka itong mga estudyante. Pero ngunyan dahil na pwede yan. Maski ngunyan nga nito yung preparation ang mga aki, tignan nuno na kan teacher. Kopyahan na sa nangayaning answer, iyon na yun ang answer mo. Puyugon mo ya. Maray pa ya ako kunya na sana ako nag-eskwela. Pwede man palan ko niya. O pagdaig ka ngayak preparation, padabao ng unyang kan mga teacher. Kopya na ngaya ininuno, nini, uni ngayang answer kaya. Nahiling na nindo ya. Iba? Iba kang ino talaga. Iba na ngunya. Ngunyan, pag medyo garing ngaya day nag-abot so grade mo duman sa 75. Garing ngaya 73 sa na ngayon eh. Tigdadagdag bawas kang teacher. Dagdagan ta ngaya inita. Kaya pwede na ibagsak. Di ba? Yun at pigigibo. Kaya masurti yung sa mga estudyante ko niya. Kaya gari gusto ko tabing mag-eskwela ko niyan ta. So mga grade ko kang inot, puro 70. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Permi bagsak. Sa bagay, so nakaaging anit ang presidente. Ang grade niya da, puro 75. Basta pasado nga yan. Ilingang yata, naging presidente ako kang Pilipinas. Ilingang yata, so mga matalion. Mga kaklase ko kayo, ni baga nga yan, mga trabador ko. Inay ko po. Pero dahil nindo pag-ibuhon niya na, so mga estudyante tabi ko niya, dahil nindo pag-ibuhon niya, kay po nindo mag-adal na maray. Yo? Kaya nakamag-aro kan mga ginibumita. Ang nakakagibo sa nandakaan, so mga professional. Yo? Kaya mo magibo ka. Sunod ka mo sa mga pigtuturo sa indo kan sa indo mga maestro. Yo? Kaya mo magibo kan mga pigibumita. Mga professional sa na nagigibo kaya. Alas 8:04 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Sarabay po muna kita sa Orasyon Pirata ha. Sa pagbabalik po kang programa, igwa po ngunyang kirolback sa mga produktong petrolyo. Yo. Tapos so bulkang mayon kasudma nagbuganin abo. Yan mga pagirestoryahan tapan at yan. Yo. Saka ini pong libreng sakay kan Philippine National Police at ay gwapang unyang ki-strike.
hanggang bagayan sa petsa 22 hanggang sa aga pa. Pero daiman mati, digdi sa Iriata. Yeah? Sige, mabalik po kita, sarabay po muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey! Tutukan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Lagi po mga tugang, balik na kita digdi sa programa 12 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time, oras pong yan. Atod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon na lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Yaon niyan dyan sa pagitan kang UST and Mariners. O kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, yaon dyan ang MBY Dormitory. Siring man, ang oras niya natod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Albay. Sabay taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Riner Burse, sa siyudad ng Tamago. Siyempre sa tuyang idol, si Congressman Attorney Jel Bongalon, kang AKB Party List. Salamat man kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kang SB Malina. Yan po sa tuyang mga katuwang. Balik na po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kanyang pong aldaw nin Martes. Kahit sa 21 na kita kang bulan na Nobyembre taon 2023. Sundo po kita alas 9. Ako mapogirarayan sa indong servidora sin taga Reparo. Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana. Sa mga may kumpleanyo ngunyan, happy na birthday pa sa may mga okasyon. Sa mga biyahero po, ingat-ingat po kita sa mga driver. Ingat po kita tamal na santinampo. Sa mga estudyante, igwa po kamo ki module. Mag-aradal tabi, mag-arada. 34 diyas na sana. Pasko na, sinta ko. Kaskaso ng panahon.
Doro-diretso na po kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ta, alas 8:14 na ang satuyang Philippine Standard Time. May anunsyo po ang mga produktong petrolyo. Igwa po ki rollback ngunya na aldaw. Petsa 21. Sa gasolina, 75 sentimos ang rollback. Sa diesel, mga tugang, 65 centavos. Dahil lamang nagpiso. Mantang sa kerosene, 60 centavos man. Sabi kang barkada ko ngayon pag minataas, sobrang piso ang itaas. Pero pag nagro-rollback, katiting sana. Katiting sana. So, ini na so pampirang rollback ko niya, pero katiting lang adi. Pabati kami digdi sa Manila. Pauli na kami diyan sa Bicol. 23 sali kami digdi. Sige. Itya 23 pa no. Sa Webis pa, maabot ka mo digdi Domingo. Kung pitya 23 ka mo diyan mahali sa Manila, maabot ka mo digdi Domingo. Jampol. 23 nga kami mahali. Tapos gaya, maabot kami Domingo. So, digdi sa tabako, sa Legazpi, iba-iba ang presyo kang mga produktong petrolyo. Mas barato sa tabako. Pag abot mo sa Legazpi, mas mahal ki mga 2 pesos kada litro. O kaya so iba, pag yaon sa tabako, digdi namin na sa tabako namin na full tank. Sayang man kan 2 pesos kada litro. Sabi mga tugang kang Department of Energy na ang mga presyo ngunyan kan mga produktong petrolyo nagkakawat sa 57.10 o kaya 57.10 centavos sa litro, kada litro po kang apod kayo ni alat ko na 57.10 sundo 85.70 ang kada litro po kan diesel. Bako ang apod kini ang presyo yan kang gasolina. Samantalang ang diesel poon 54.25 sundo 79.85 centavos ang diesel. Mas barato na sa diesel ngunyan tabit yan, Paul. Dati yung may mahal, mas mahal na sa gasolina. Ang ngunyan mas barato na sa diesel, 54.25 sundo 79. So gasolina ngunyan ang halangkaw na po 57 sundo 85.70. Samantalang sa kerosene naman, 72 pesos sundo 82.60 centavos. Yan ang mga kawat kang presyuhan kang mga produktong petrolyo. Sabi ko na nga ni, mas barato sa tabako ang mga produktong petrolyo ikumpara sa siyudad kan Legazpi. May baratuhon nga ni sa tabako na mas barato pa dyan sa pig-apod na Big 3 na kumpanya ki mga langis. Narumduman ko lamang dyan pulsuali sa Manila. Sa Ronsimana sa Manila, pag uli digdi sa Bicol, Tagalog na. Baka tabi no, dyan pag uli mo digi, Tagalog ka na. Sinugo kang ama, pagbakal ka daw nga yaki apod kini, dyan sa tindahan. Bakal ka nga kilana. Tahali sa Manila, tabi dyan, Paul. Bakal duman sa tindahan.
nagduman sa tindahan. Duman sa tindahan ni Chadel. Ali, baya sa Manila. Paghali ka bagang Manila, Tagalog. Pipa bakal kang ama na bumakal ka ngayaki, lana. Pag lana baga, Bicolan. Di pag-abot naman sa tindahan, Kara Chadel, sabi-tabi Raul Bobier Villanueva, kang aki, nahali sa Metro Manila. Pabili nga ako ng langis. No. Pabili nga ako ng langis. Yang lana baga ngaya nga ang Tagalog ang lana, langis. Langis baga ngaya. Iugon mo yan para sa Ronsimana sa Manila. Nalibo. Good morning, Tabi. Sa Raul Villanueva, Bobier Villanueva. Iugon mo yan. Maoran-ora. Pipa bakal kang ama. Nabakal daw nga duman sa tindahan ki Lana. Pag-abot naman sa tindahan, pabili nga po ng langis. No. Iya tabi yan mga togang maray na bareta ngunyan aldaw. Iya, igwa ki rollback so mga produktong petrolyo. Iya kayogon mo ya. Pabiling ako ng langis. Jampol. Kapag sinugo ka man na bumakal kang lana pa, ito mo langis. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige. Lipat kita kibang istorya. Alas 8:21. Kasuod matabi si Raul, nagbuga ki abo ang satuyang bulkang mayon. Normal man ngayang magbuga ki abo yan. Active volcano baga ngayaya. Alangan man ngayang magbuga yan ki iba. Ay bubuga ngayang kan abo. Pigkonfirmar mga tugang iyan kang P-box sa paagi po ni resident volcanologist na si Dr. Paul Alanis na nagkaigwa po ki Aspol kasudma ang bulkang mayon na nakaabot dyan sa may parting ginubatan asin nagkakapirang partikang kamalig. Bata baga mauran-uran di nagkairiling sa mga abo mauran-uran sa mga kotse, sa mga tinanom. Sabi po kang sa tuyang volcanologist na si Sir Alanis na igmomonitor ninda ang sitwasyon kang aktibidades kang bulkan. Puon pa kang Hunyo 8, 2023 nasa eruptive stage patabi ang bulkan. Kung kaya day patatabi pigbaba ang alert level kay ni, mantinido man po na nasa alert level 3. Jampol, maoran pa palan dyan, digdi mainit na sa Manila. Maoran tabi digdi jampol sa Albay. Kaya pag uli mo, pasiguruhon mo, Pag sinugo kang bumakal kang lana ang bakalon mo, bako langis. Oni na, mga tugang, di, kaso rin pinabaralik sa mga evacuees, sa mga bakwit, kapos na ba, bakong pinabaralik na? Ubos na supira ka. Ubos na ngayon sa pang-relief. Di maski mga tugang nasa alert level 3 pa, ang bulkang mayon, pinabaralik na. Ibig sabihin, sabi digdi, kan sa tuyang volcanologist na si Dr. Paul Alanis na nasa eruptive stage pa. Ibig sabihin, pwede pang
magpusngak anytime ang bulkan mayon. Pwede pang pumusngak. O ito na, sa alert level 3 pa nga ni. Di ganyan tayaon na baga, pinabaralik na baga sa mga yaon dyan naka-star sa pamitsan kang bulkang mayon. So, ibig sabihin pala, kag-inot pa nagpapara-alburuto ining bulkan ta, kang Hunyo 8 pa. Hunyo 8, nagpuon. So, ibig sabihin pala, pag-araw kayo ning nasa alert level 3 pa, maski dahil na mo na mag-evacuate ka mo. Okay pa man pala, no? Basta nasa eruptive stage pa po ang bulkan. Anytime, pwede pang pumusngak ang bulkan mayon. Yan eh. Yan eh. Di ba? Alingan na po nindo. Nagbaralik ka na baga. Pinabaralik na baga Obos na gariso pang-alalay kang gobyerno. Iguyugon mong pagrasyonan mo kipagkaon sa mga pirang pamilya ito. Nayaon dyan naka-star sa pamitsan kang bulkang mayon. Sabi kang barkada ko, pwede man pala na igwa ki mga tao dyan sa pamitsan kang bulkang mayon maski nasa alert level 3. Nga ngayon tapi na i-rebakwar pa ito, sayag lamang ngaya kang pira kang gobyerno. O ilang nga ngaya ngunyan. Nasa alert level 3 pa ngaya ang bulkang mayon, pero yaon sa mga tao dyan sa pamitsan kang bulkan. Ano nga yung pagkakaiba kang nakaaging mga bulan na nasa evacuation center sa mga yaon dyan naka-star sa pamitsan kang bulkan? Sige daw. Kung halimbawa mananggad nasa alert level 3 pa dyan, Paul, pa-staron mananggad duman sa mga evacuation center sa mga yaon dyan sa pamitsan, magugulpi. Yugo-yugon mo yan na pagpapakaunan mo ang pamilya kaya. Maubos talaga ang pira kang gobyerno. Pero amog-amog sa mga nag-evacuar. Dakulon baga sa nagdurunar. Dakulon sa mga nagtatarao. O pirili nga tabi nindo. Papurupos nga sa nasubulkan. Dahil man talaga talagang sumapaminsala na pagsabog kang bulkan. Dahil tamang pigahagan. Na magkaigwa kiarong kaya. Ngunyan kung halimbawa para yu ki Diyos, sabi dyan Paul, kan mga gurang. Pumusgak ngaya ang bulkan mayon. Tapos rayaon sa mga naka-star dyan sa pamitsa, nasa alert level 3, ang sabi nga ni kang P-box na nasa eruptive stage pa po ang bulkang mayon. Anytime, pwede pang sumabog ini. Paano pag suminabog? Tapos yaon sa mga tao, sa mga naka-star dyan sa bulkang mayon, o naka-star dyan sa pamitsan kang bulkang mayon. Biglang sumabog. Sisayang basulong. Lag ka mo dyan. Tapos may magkatirig back. Wag sana naman. Diba? Kaya sabi kang barkada ko, pwede man pala ngayon na nasa alert level 3, yaon sa na naka-star, dyan sa pamitsan kan bulkan, na dahil nasa evacuation center. Dahil pa ngayon naggastos, sa tuyang gobyerno. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ayan ang medyo delikado. Sakripisyo ini. Pag-aarog kayo ni. Kasi anytime pwede pang sumabog yan. O kundi, tsarambahan. Kung halimbawa, medyo sumabog talaga ki bayulinting pagsabog ang bulkan. Tapos igwa ki madanyaran, magiging charged experience naman yan.
magiging charged experience na naman yan, digdi po sa probinsya kang Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Pero dapat maging alertado ang mga residentes na nasa pamitsan kang bulkang mayon. Dapat preparado lalo na ngunya na makukusog po ang mga paguran. Tas mga naka-standby dyan na mga ibinugag kang bulkan niya sa taas. Ibubulos yan. Hali sa taas, pasiring dyan sa baba. Kaya ingat tabi ka sa mga barangay officials. Dapat alertado po kamo, asin preparado. Siring man sa mga residentes na mga naka-star po dyan sa pamitsan kang bulkan. Dahil ka mo magpara paturog-turog, dapat alertado permi ka mo. At araw kayo nag-uuran, malumoy na ang mga binugak kang bulkan na yan, o iusol yan pababa. Iaanod yan, iuusol ang pababa. Kaya delikado tabi, Kaya permi ka mong alertado permi, Lalo na sa mga barangay officials. At kabisado na nindo dyan. Maaloy na kamo dyan, pero dekada na kamo dyan naka-star, kabisado na po nindo kung ano po ang sitwasyon kan sa tuyang bukid. Sige, sana. Dahil na. Sana arog sana kayo ni nagtataga atot-atot sana. Nagtataga purpos ngak sana ang bulkan. Dahil na tabi kan mapaminsala na pagsabog kang bulkan. Sana tabi. Pero ingat pa man po gilari kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:31 tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. May naipit pa kitang komersyal. Mabalik pa po ang programa. Lipas lang kini. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Feliz Navidad! Mga tugang, balik po kita digdi sa programa 36 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, atod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sila. Hanapon lang nito si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Sa mga naghahanap po kay dorm boarding house, available po ang MBY Dormitory sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Ano? Yan iyan sa Rawis, Legazpi City. Pasyar na lang po kamo dyan. Yo, MBY Dormitory. Siringman mga tugang, ang oras niya natod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Burse kang siyudad ni Tabaco. Kay Congressman Attorney Jel Bongalon, kang AKB Party List. Thank you. Kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kang SB Malinaw. Balik po kita mga tugang sa programa. Ako mapugirarian sa indong servidor Rasin Tagariparo. Manny Moxea po. Si Mr. Hulbutana. Kanyang pong Martes. Petsa 21 kita kan Nobyembre, taon 2023. Sundo tabi kita alas 9. Paki-share na lang po sa tuyang programa para mahiling man kang iba. 34 días na sa nadyan po. Pasko na, sinta ko. Maoran-oran pa man giraray na Martes. Iringat po ha. Iringat tabi mga motorista. Malnason tabi ang tinampo. Ingat po kita. Lailuway sa ng padalag. Yo. Sige po mga tugang, doro-diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, 38 minutos na. Lipas tabi ang alas 8. Yo. Pangduang aldaw ng unyan kan transport strike.
Yo. Kudi digdi sa tuya, digdi sa Albay, gari daiman mati, ini pong transport strike. Yo. At so iba, so mga may modern jeep na, diretso sa indang biyahe. So mga luma na mga jeep man sana, so nagsarabay. Pero so iba nga ni nagbabiyarahe. May patanid po ang pamayo po kang Land Transportation Franchising and Regulatory Board or LTFRB. Sa paagi po yan ni Chairman Guades na duman sa mga tsuper na nagsabay po sa nationwide transport strike na tatanggalan databi kay prangkisa ang sisay man na magiging bayolente. Yo, magiging bayolente asin magpirit sa ibang driver na magsabay po sa saindang gigibuhon na protesta. Ini mga tugang ang pahayag ni Chairman kang LTFRB. Yo, duman sa mga tsuper na dahil sinda magpirit sa ibang mga tsuper kung habo magsabay sa protesta. Posible databing tanggalan ng prangkisa kang LTFRB ang sisay man na mapapatunayan na maging bayolente. Igwabaga kaya kiarog kaya na susaro ngayang grupo, pigaharaso ibang kapwa ninda driver na magsabayan sa inda. So ang iba, pigagarapo, pigdudurugdog, pigtuturunok. Yo? Ang aning maplatso sa indang ano, nga hindi makapagbiyahe and magsabay sa indang protesta. So may patanid po ka ng LTFRB na pwedeng matanggalan ki prangkisa. Pag natanggalan ka ki prangkisa, ako lang problema. Dahil ka na talaga ka magkakapagbiyahe. Tapos dahil ka ng prangkisa, madadakop ka dyan. Dahil ka pwede magbiyahe, di ba? So, itong mga nagtataon baga ki mga pigapod tumba tindog, mga spikes. So, mga naglalaag dyan kiharang sa tinampo. So, delikado tabi, baka tatabi mawaran ka mo ki prangkisa, sabi kang LTFRB. So, kay puan po nindong irespeto, so mga habo tabi magsabay sa indo sa protestang ini. O panduang aldaw ngunyan, hanggan pa ini sa aga. So, ini baga sa protesta kaning mga tsuper, mga operator, kay itong sa mga lumang jeep. At may plano bagaan sa tuyang gobyerno na ipi-phase out na uning mga lumang jeep na ini, mga traditional jeep na ini. Tatig salidahan na ini ngunyang kan sa mga modern jeep. So iba nga ni bagang mga munisipyo igwa na o digdi nga ni sa Albay so biyaheng Tabaco to Legazpi. Talit Trasco. Di modern jeep na po yan. Dahil masin na nagsabay sa transport strike, padagos ang sa indang biyahe, apon pakasudma. So, biyahe man dyan na Tabaco to Tiwi, igwa naman kay mga apod kayo ni, bagong mga jeep, na may biyaheng Tabaco to Tiwi, mga bago na yan. Modern jeep na. Igwa naman kay mga unit dyan. Yo? Since sa iba pang mga munisipyo may nahiling na kita. Pasiring dyan sa may Sursogon, igwa naman. Halos iyo na, mga modern jeep na ang pigbabiyarahe ngunyan. So nagkakapira na sa naso mga traditional jeep. So pigapod na harayo pa ngaya, magilid ka na ta, dangog mo na ang karag-karag kang jeep. Iyon ang busina kang jeep. So karag-karag. Di ba? Pero perang dekada man, kang inot nga pud kan yaw na ngayon susaraw. Okay. So, PNP, Philippine Regional Office 5,
may libreng sakay po. May mga libreng sakay na kukonduktar ngunyan so mga apektado tabi kan mga apektado pong mga commuters, lalong-lalo na sa mga nagralog sa senda mga opisina. May libreng sakay ang PNP. Ayos na kung may libreng sakay, di duman ka. Ay ka na mamasahe. Pero igwang biyahe. Ang Tabaco to Legazpi, regular ang biyahe. Pero ang sa tuyang mga otoridad, igwasin da kipig o-offer na libreng sakay. Duman po sa mga apektado po kang transport strike na ini. Sabi ko na nga ni, digi sa area sa may parting Legazpi, Albay, gariday po mati. Ini pong pigigibong transport strike nationwide. Pun po ka suudma, masundo po ini sa aga. Miyerkules. Di taman mati digdi. Yung si pigsasabi ta na ngata taday ka na day nagkakasararo ining nasa transport magayon ko ta kung nagkakasararo sindang aning madangog ang sa indang pigpoprotesta, ang sa indang hagad sa gobyerno. Pero pag arog ka ini na bakong ka rin day mati, nagiging kawawa sa mga nag-i-strike sana. Pag day ka nagbiyahe, di day ka mangkipapa ang sa imong pamilya. Tapos pigulo kang kakang kapwa mo driver na huto, namamasada. Pag uli ka ito, may papa sa pamilya niya. So nag-strike nga. Pero kung may benepisyo na nakukuha sa mga nag-strike, nainot pang nabibenepisyo sa mga day managsarabay sa strike. Iyo pa ngayon mga labi-labi. Ano kang kaya? Kumbaga, mas natatawan pa nin atensyon so minasip-sip tulos. Ano baga kaya? Pag maurag ka magsip-sip, aranay ka sa dapog, pero may ka na uringan tulos. Ayun ang kunya ng gibo. Maluya ka magsurusip-sip, abay na. At talagang day ka mauringan. Pero pag sip-sip ka, mas karayong ka sa dapog, mauringan ka. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Di good luck na sana. Kung ano man ang resulta kaya. Pero dahil man kita kina-monitor na naging problema sa pigigibo po kung nationwide transport strike digdi po sa satuyang area of responsibility. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan ay nanggigising na at waring nagsasabi na tayo'y magsimba, magising at magbangon. Oy, so mga nagkarandidato pala, Pierdiman Kinanggana, asikaso na kamukan sa indong susi. O tahanggana sana iyan sa November 29. Next week na sana. Kasuod dakol na po so mga nag-approbichar na mag-submit kan sa indang COC. Hindi COC. Susi. Yung Statement of Contributions and Expenditure. So, ang pigibok ang iba, pagka-fill up ninda kay itong susi, pigpahiling mo na ninda sa COMELEC. Pigpahiling mo na sa COMELEC bago ninda panotaryuhan. Tabaka nanotaryuhan na sala. Sala. Kaya ang gibo, kanso mga nagkarandidato, Pierdiman Kinanggana, mga tugang, pigpahiling mo na sa COMELEC. Pigpa-check mo na sa COMELEC kung tama. So, pag-ibo ninda kan susi. Bago ninda panotaryuhan.
At pag nanotaryuhan na sala, mautro ka na naman. Bata gari may bayad ang pagpanotaryo. Yo. So, mga masurubmit po, kaipuhan nindo magsubmit. Kansa indong susi. So, mga nagkarandidato tabi. Hanggang na sana yan sa November 29. Ang pag-submit kang susi. Yo. Ipailing mo ninda sa Comelec. Kung okay na, sa kanindo panotaryon, nga sigurado na kamo. Nga ninday na kamo madoble. Pag sinubmit nindo sa Comelec na sala, otro na naman kamo kaya. Yo. Sige tabi, so mga masurubmit kang susi. Kasi kaso na kamo. Tabakaday na kamo makakandidato sa 2025. Bata, perte ang pulpogan ka inidigdi sa 2025 midterm election. Sige tabi ha. Di ko ki session ko niya. Hoy, congratulations po pala sa probinsya kang Albay. Pira ining munisipyo sa Ro, Dua, Tulo, Tulong City. Tapos sa Ro, 2, 3, 4, 5. 5 tabing munisipyo. Ang apod kayo ni recipient po kang 2023 Child Friendly Local Government Audit or CFLGA passers. So, Tulong Syudad sa probinsya kang Albay, iyo po ang Legazpi, Ligao, Tabaco. Kasabay dyan ng Libon, Pulangi, Santo Domingo, Malilipot, Asin, Daraga. Congratulations po. Ali po yan sa Department of Interior and Local Government Units, Region 5. Congratulations. Yugon mo yan. Isa-isa na di kasabay digding munisipyo. Hindi, mabal kasabay sa ibang munisipyo. Congratulations na sa natabi ha. Sa 8 munisipyo sa Albay. Sige. Tulong Syudad. Tira na. Ay, nako. May patanid man ang apod kini ang DOLE. Ang Department of Labor and Employment. Daman sa mga employer. Ipapotob na po sa December 1. So, wage order number RB-B21. Nasa hali po sa 365 minimum wage, magiging na pong 395 ang daily wage. Kan mga empleyado o digdi po sa Bicol Region. Di poon po sa December 1 ang sweldo po kan mga trabahante digdi sa Bicol Region, mga tugang 395 na kada aldaw. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ngunit wala ka pa hanggang kailan
kong maghihintay sa iyo. Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Mga tugang iguana lang po kita ki 5 minutos bago tabi mag-alas 9. 34 days po bago mag-Pasko na sinta ko. Pasko na naman. So, digdita naman po muna para mintras na tatapuso na sa tuyang programa. Ngunyan pong Martes, 21 ka Nobyembre taon 2023. Sa iyo. Sa pangaran ni PM Tony, kasabay ta dyan sa luwas. Sa pangaran man niyan ni SM Maestro nila doon, kasabay dyan ang bilog na tropa kang BicolNet TV. Sa pangaran po ni Dugabos, mga parantabay niya to, paki-share po sa tuyang programa. Salamat tunon. Si Sir Cassie William, good morning. Sa pangaran po kan mga taga-suporta sa programa ang MBY Dormitory. Thank you, Madam Maylin. Siyempre kay City Councilor Riner Burse, kan Tabaco City. Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. Kay Congressman Atty. Jel Bungalon, kang AKB Party List. Siyempre mga tugang kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kang SB Malinaw. Siyempre po mga tugang sa pangaran po ni Dugabos, paaram na po muna sa indong servidora sin taga-Riparo. Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Sa aga naman kita magiribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo sin Riparo. Adios amigos! Domo arigato. Iringat po kita ha. Bye-bye! Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa BicolNet TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa BicolNet TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao.
Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of proofs and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.